Массара а ладугӀу. Иза гӀовгӀаш совцаелла тӀе агӀор. Да, бохуш, вара оьцура. Даиман Ӏовди верин улле ваьлла. Бернаш ван долу. ГӀудал кхо верин. Цхьа воккха стаг вара. 10 метр воде гӀудалкхана хьалха а воле. Ва Дала алаш вара Ӏовди айло, жош, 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 йохке, и гӀудалкх тӀе кхочуш, дӀа а йохке, тӀаккха 10 метр дӀа а воле, и мохь бетташ вара. Ма бетта ала ас Ӏовди аьлла, шозза ву, велис аьлча а ца, кхузлугӀу велис ша яра, Ӏовдали мохь ма бетта ала ша, мохь хӀунда бетта? Беттийта шуьга. Ӏовдас беттийта ву шуьга, элира. Делахь Ӏовдас беттийта, дӀабеттийта, хьайн мохь бетта аьлла, велис, мохь бетта шуьга цхьаьна. Къинах охьадиссира шаьш, и цхьа цӀенойла, тӀебеъча харабо, и цӀе хӀума болуш некъ бу, эцна кхаьчча, саце гӀудалкх аьлла, гӀудалкх сацийта шуьга. Дала даржехь лакхваккхийна Илсхан-Юртара хьаьжа хилла. Церан хьаьжин зерате вахана волу. Цуьнан ши мурд хиллера. Хьо матте кхаьчча, цуьнан шина мурде велхар кхаьчча хиллера, элира бахара велис. Васила волу Дела тевар койтина, хьан шен лай, хьан шина мурдо хӀунда йоьху хьоьга тахана? Цаьршинна дехнарг хьуна делла ву ша, Илсхан-Юртара хьаьжа Дела йист хилла меттехь. Цуьнан шина мурдо, везан Дела, тхан устаз ховлакъа дӀахьо, йохка, да, ховлакъа дӀадахкар ду. Дала алаш вала боху, ду кхо хӀума а дац, аса воккхачу стеган меттехь доӀин жоп делла хаийтира. Цхьа хӀуманна тӀе вагӀар. Ва Ӏелам наха дика дуьйцур ду делахь. Вайна хӀинца тӀевеана, тесна паччахь ву. Вай Эсхьайдар кӀелахь ву. А Дали, Дела элчано, шен устазо ван массеран устаза бохург деш, вайн паччахь Рамзан вара, бусалба вара. Вайн тӀебаьхкина керла болу паччахь, цуьнан муьтӀахь бара де йохуш. Цунна уллехь берш, цуьнан накъостий, Делан салам хила цунна, аса вайн пайхамарна муьтӀахь болу и асхьаб санна цуьнан муьтӀахь хилар де йохуш. Аса Рамзан Дала Ӏалаш вара алар де йохуш. Иштта цунна шен кхаьрга доӀа дайта лаара суна. Ӏела паччахь волчу хенахь Дала юьхь-сийла йойла цуьнан. Йоккха хиллера, шен куьйга делла халкъ эцна лом тӀе хьала а ваьлла, хӀо метта къаховша, ша вуха вале, хӀо метте буц ца ялахь, ша массеран корзаш бохург бу ша турпалхье дӀавахана хиллера. Ӏелас вайн корзаш бохург бу аьлла, шеко йоцуш вайн корзаш бохург бу аьлла. И метта вовшах къинтӀера а бевлла, къаховша цара набаш кхетта хиллера, самавевлча хьулгина буц яла карийна хиллера. Вай вовшах къинтӀера а девлла, тахана хӀо оьцур баханчу нахана, хӀо Делан халкъана ца динчул дика дина вара и Рамзан. Вай вовшах къинтӀера а девлла, и Деле Ӏалаш вара де йохуш, тола вара де йохуш, и паччахьан муьтӀахь бара де йохуш. ДоӀа дойтур дара. Делан дуьхьа вовшах къинтӀера девллина ву. Веза-сийлахь волу Дела, цунах вайна къастала къинтӀера вай, хьамса вай. ХӀинца шуна тӀедерг шуна шайна хуур ду. Иштта и вайн болх декъала бара де йохуш, и паччахь декъала, иштта вайн муьтӀахь бара де йохуш. Дала и Ӏалаш вара де йохуш. Дала и ийманехь са ваккхийла. Дала и вайна муьтӀахь войла. Дала хӀара нохчийн къам цунна муьтӀахь войла. Амин. ДоӀа дел вайн. Шайна хуур ду шу кхам доӀа дийр ду шу кхам. الحمد لله رب العالمين. فاتحة. Шайн луург хьавалаве. Амин. Амин. Хьамза. اللهم آمين. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين. الفاتحة. Адамар дагалаьцначу хӀуманна тӀе а доьгӀна вайна хӀокху барамехь. Деле, пайхамар хьелаш мовлид деш ниет ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Ӏарби.